Sifa echi ochi gokonya amachoka. Eh, bono ngotena amatemu, nonya nane bagokwana ki sifa za mong'are, sifa zako. Ata naki? Inche nimbwate sifa. Eh, bono sifa unapenda, sifa ni mcheshi. Gochia aye onye gwaikire aa afadhali toende. Kwanza hata mwarenge bakang'umbara bakang'umbara koragenda inwe koragenda inwe manye gochaka gokwana na mosani one. Natenena buya ase ngokorora buya kemunto. Omonto naki bono? Mbuya. Bono riria twakora amatemo rende, onye kemunto omanyete tori muya, tori mosani one. Inki nakora? Yaani nakorangeria risakara rigima, Maate, tondigerereti. nomaete tinkoreti. Ngwakora. Na tinkoreti. Ngwakora, yaani Tinkoreti. ngokorangeria risakara rigima tori kong'ora ki, nkware kong'ora ki nonya Mokere number riria one. gwacha riria kwagenda echoo, gwacha kwarigereria iga. Bono riria gwatuba, riria gwatuba, Natuba gaki ya gwatuba. mokeira nanye gotuba, Yaya, yaya mokeira gwatuba. nanye Bono gotuba. aye twarusanire obosani. Ah, mokeira. Omanyete naende inche omanyete ere na omosani ogo. Eh, naende igo tong'ora, ngwatebeti nkong'orokia ore, ngwantebeti nkong'orokia ore. Mokeira, Inki? tinkoreti, lakini risika rinde Ah, nabo ah, ah, ah. ndakong'orokia. Ya, rinde inche ong'orokie erinde, inche riri natagete, riri natagete. Bono, rero nari okomanya obosani mbori, obwo botari gokonyana. Onye tonkonyeti aye omanye tari mosani one. Haye! Inki mokeira? Aye nyaboke nkorangerie tochi togokwanere buna abasani bago. Naki bono kemi kemonto naki Inki? Inki? Inki otatorokere amatemo? Tworokie amatemo. Bahati nkoreti nonya ninche. Intwe nkwarora ntokora? Ya, Inki timanyeti. otatorokere intwe tokore? Timanyeti. Inki bono? Nkware kong'ora ki chiria omaete? Kigendererete. Ah, nkware kong'ora ki chiria omaete? Omaete gwachakire papa. Mobwate amagoro. Aye. Aye. Nkiangera gotorokia amatemo. Inche nkobasomera. Inche nkobasomera. Chichang'a ntigakaro togocha gokora kero twakorire clearance torakisa ngomochera negari bono inki togocha gokora kero twachire nka twensi pi inche ngocha ngweti kero nagwete twete Bitutu. kero bitutu amwete omanyete bitutu tamana gochi gose namoaka mono Noinche timwagete mono aro. Namorangeri omanyete nari nateba aye tobwati nchama ende bono riria kwamorangeria omotebia ndoche mogocha. Mote inche natigire amang'ana aria riria nagosomerete bosa. Bono, tobwate inche na nyaboke twende twebise ebitutu aria. Riachire chitintira chiria ime tomaeti. Tomoraisi, tomoraisi, Lazima tomosie, omanyete otonameiri. Otonameire bono. Sana. Ndege mingi. Ondande. Akioro omobe sana. Naye otebie onye ebikombe bibere twanga. Naye otebie ombekere ebikombe bibere twanga. Bono naye otenenete dining eye, Ochiarie egesokere, noro ogosokera tori komenta kende, oge kura. Naye ondete endagera kanga bono iga nanorire ndeng'ane kemunto. Ekemunto nakebisete gocha. Chindoe chiamonyarire ende sure. Naki bono kemunto. Echae akana okagete nkoaka buna chindoe nagoaka chinkundu chionsi. Inki bono okoomberia? Ah. Naki bono kemunto tiga ngotebie. Mbora kwanga kongorokia amatemo? Mbora igo kwanga, tiga mochaningu. Mochaningu yaye, yaani. Omonto buna twabere naye omosani iga, totaeti inche ng'ete nkobwati gochia university, ase eng'encho naye ogotang'ana, otaete kwenda iga ekontiga inche bieke. Mokendo inche omanyete tinkoreti matemo. Igo teba gwakora onsi. Tinkoreti amatemo, amaswali namorora arenge lakini tingeti gokora. Yaya ngoteba ngwakora naende goteba omwalimu ati ebinto bionsi biria atosomiri biachire. Gaki mokere ngote nekeene, bono nonye naye nagotebetie amaswali ayio korwa igoro. Ya gaki ekero gwantebetie omanyete. Estori nero naigwete lakini tintageti koragotebia bono iga tiga torakore amatebe bono nero yare gonsumbua obongo Yaya mokera Kemanene. mokera lakini nakora omanyete inche inche naye twakoranire ase bono. Yaya mokera mokera gaki nonye mama tinkoreti Gwete- Kwani nonye ekero ribichete nkoiya mosika onye nagendete korika Ngwakora korika baba tinkoreti ase ngwakora. maika enkobe Ngwakora. mbarorane enkobe mbarorane onye nakora tinkoreti Inche tintageti kobua komanya aye ngoika gotebia omwalimu ati. Amaswali onsi ayio otasometi nigo arenge, igo nkwarika kera egento, iga aye ngocha konyora ore bionsi. Inche mosani oo ki ngochia gokoboria, tori gontebia kende. Yaya mokere tokore naki? Ngotebi are ere paper paper two. Ninche nkoorokie riswali ria amasabo kare agochia mambia. Yaya, inche gaki nayoka natagete goeta omanyete Kiswahili, ntagete gosomera Lakini amang'ana, yaya. mokere ngote nagwantetie obwate mwa Kenya. Mokere ngote Bono riria gwante- nkwarora ginkouru, nkwarora ginkouru. Yaya mokere ngote gwantetie mpaka na esimi nobogoreti inche namanya noebangete. Yaya inche igo nauru kera egento. Bono naki naye ngokora amanye. Riria nakoboria, nkwarora nonye naye bikoirwa, inche aye twakoranire. Mokere Naende tiga nkore yaya, chirisakara rinde naende okwarire Yaya. kondigeria ogwatete amasikara ane amakansori. Yaya, omanyete ninki, inche omanyete buna ntagete gosoma, riria nagotebeti ntagete koba ejournalist, Yaya nari- mokeira bono- risakara erimo rioka nikogera toenda Yaya, university. yaya, egeswahili naki nkwenda gotumia omanyete ntagete koba omotangasaji bwa egeswahili, naye kwangire, kwanga kong goseka ore, kwebire chindoe nakwereria, kwebire. Mocha ningu moke kemunto, yaani omanyete, mocha ningu. Mokere gakere bono Ah, ogocha eh, eh, nogochani igo ninche mbwenerete ngosomere. Kemunto tiga, imocha ningu, nkwenda ntebie baba, gose nomanyete baba buna Yaya mokera tiga egosori. Baba goika amanye inche amang'ana ayio, baba nomorogi. Aye imocha ningu, onye tinchieti naye university. Bono Omanye- gaki ah, ah. seri yoka nere Yaya. eragere university. Inche nonye ning'ete ngende, lakini ntindi gochia gokora journalism ase eng'encho nagwete ekiswahili. Igo ninche mbwate ngosomera mokeira. Inagotebia ong'ora kwani igo igo tore obosani Mokeira bosa. motese ntarakora. Namo Nakora kimok. Moki moki neye nere. Moki ninche nakobwate mpaka okaba namba Yaya. two Kiswahili ngakora kimok. Eywo moki bono iga neki natagete aya KCSE togochi gokorera amatemo. Bono inche naye twakoranire mpaka rituko amatemo agocha gosoka. Ginkogu, omanye naikire gotebia baba. Ginko rituko iga agotangasa onde nagure. Naye. Aye omanye Mokera maa tari buya ogokora. Mokera tari buya ogokora. Mokera tari buya ogokora aki. Mokera. Mokera tari buya ogokora. Mokera. Okora kinda answer yatigaire. Bono gaki mokeira nere nere omosani one arache agonkwanera iga. Naki ngokonya omonto onye inche omonyene tingeti gwekonya, nonya inche omonyene nonya na amatemo aye tinkoreti. Kwanza natiga ri- riswali ria ten marks. Omanye gotiga nchake koorokia omonto, inche omonyene nonye na ogwekonya tindekonya. Omanyete esike ekero omonto agokorera iga, Nyasae ankonye. Kemunto, ntange emesa bwango pastor mbuya mono ase ogocha eh bono karibu. Asante. Eh, nyaroke nere eye. Oh. Yes! Egento nkere kera, egento nkere kera. Yes! Kebuti kerecha nkere kere kere ime yago, kerecha nkere kere ime y'omwana oyo. Otagosuka gocha. Yes! Suka gocha osaberi gose ebirecha mbirwe omotwe oo. Santana bakoro bakanywa amarwa bagatinda. Yes! Mwana oyo naganitie amasabo. Mosabere. Mwana oyo naganitie amasabo. Mosabere pastor. Mwana oyo naganitie amasabo. Mosabere pastor. Mwana oyo naganitie amasabo. Eh, bwana. Mwana oyo namaganitie amasabo. Eh. Yes! Yes! Tusabe. Mochenu omuya Tata Nyasaye, sesenia orore Tata efamiri eye enyare koba ase chinguru chiago goetera ense y'amanyinga a Yeso Kristo omobori oito, amen. Bono, koragenda koragenda ake igo nararamba na tata omino ase nini. Naende re naende ngocha gotugama. Aya, bono omogaka koraikaranse. Ng'aki ogendererete? Mbuya ande, mbuya mono ase ogocha. Eh. Eh. Omanyete ko natarire gocha iga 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 bo- bo- omoika okonya kong'usa ng'a ebinto gete mbire bigendererete nyomba iga iga iga, narora egatiga ng'iche, ngosabere gose ebinto ebi iga mbikorete kweri. Gesocha akagotosabera nabo ndoche na omochie nkonya ko gochaka ore koba boronge, Ehe. naende ningokiri. Ehe. Mbuya mono Omonene Pastor. Nyasae nkosesenia are omochie oyo iga amasesenia aichore aichore Mbuya mono aichore aichore Pastor. aichore Nonya aichore. omwana oyo ere nabo ndoche na emechando nero, gose nenchera aiboretwe, ekiagera.